Ja ma alustaksin kõigepealt, siis kutsuksin rääkima siia Toomas Tammise, kes on arhitekt. Ta on õppinud Eesti kunstiakadeemias ja legendaarses Londoni arhitektuuriskoolis Architectural Association. Pärast selle lõpetamist on ta praktiseerinud arhitektina üle 20 aasta ja aastast 2003 on ta Eesti kunstiakadeemia arhitektuuri professor ja üsna hilisest ajast ka arhitektuuri teaduskonna dekaan. Toomas on ka üks väga põnev arhitekt selles mõttes, kuidas ta nagu liigub nende niisugust erinevate skaalade vahel, et on ausalt öelnud, et on arhitekt, kellele meeldib teha väikseid maju üle kõige, aga samas mulle tundub, et talle meeldib kirjutada suurtest linnadest ja kirjutada planeerimisest. Et Toomas, ma kutsuksin nüüd sinu rääkima. Tänan kutsumast ja tere õhtust. Suuri linnasid ju keegi ei telli, siis peab tegema väiksemat sorti maju. Aga ma püüan täna rääkida siis uudsusest ja harjumuspärasest arhitektuuris, tuleviku nõudmisest ja skaalast, planeerimisel, ühetaolisusest ja ühistegevusest ning omaksvõtust kaasaegse keskkonna kasutamisel, millega ehk arhitektuuril ja linnaplaneerimisel kipub kõige enam probleeme olema. Arhitektuur nagu igasugune loominguline tegevus kõigub alati üsna ebakindel ja raskesti määratletaval alal mineviku ja tuleviku vahel, mis ilmtingimata ei pruugi veel anda talle kaasaegsuse kaasahaaravat pitserit. Ühelt poolt peab arhitektuur lahendama nähtavasse ja aimatavasse tulevikku projitseeritud ruumilisi vajadusi. See on mõneti ulmefilmi keskkonnaga loomisega sarnane ülesanne, mis sageli toetub võimalikult adekvaatselt aimatud intellektuaalsele, tehnilisele, kultuurilisele ja finantsilisele võimekusele ja selle muutusele ühiskonnas. Need on siin väljavõtted Stanley Kubricku lähituleviku projitseeritud Clockwork Orangest, kus... ma jõuan muidu läbi 9 minutiga, kus... See olme liigub nagu kui me siit ülemist rida püüame ise loomustada niisuguse üsna kummalise, kuid siiski mitte uskumatu, keskmises reas võibolla lihtsalt natuke imeliku ja alumises reas võibolla isegi võiks öelda, et põhimõtteliselt üks kõik millise sisustusajakirja reaalsuses täiesti igapäevase ning tavalise peenes vahemikus. Teisalt põhinevad need tulevikku suunatud tegevused, mida arhitektuuri linnaplaneerimine peavad endasse haarama, paratamatult suures osas mineviku ja oleviku statistikal ja kogemusel ja eelarvamusel, sest adekvaatset ettekujutust ja kogemust tulevikust meil ei saa kuidagi olla. Lisaks ja vahest peamiselt peavad üks kõik kui hästi põhjendatud ja läbitöötatud tuleviku mudeli praegu siiski asustama meie kaasaegsed inimesed kõige oma seniste ruumiliste, esteetiliste ja muude kogemuste ning veendumuste pagasiga. Arhitektuur peab küll lahendama ja ehitama tulevikku, kuid olema samas arusaadav, kasutatav ja parimal juhul ka suunda näitev ning inspireeriv olevikus tavalises igapäevas. Siin juures pean oluliseks viidata tänasele kaasesinajale Jaak Tombergile, kelle hiljuti akadeemias avaldatud artikkel realistliku usutavuse ja teaduslik fantastilise võõrituse topeltperspektiiv võiks olla äärmiselt vajalik ja valgust heitev lektüür kõigile arhitektuuriga kokku puutuvatele inimestele, nii tudengitele, kaasaegsetele praktikutele või kui sellest kirjutajatele. Ma nüüd vabandan Jaagu ees, ma teen siit muidugi endale meelepärase, mõneti võibolla liiga suure lihtsustuse ja üldistuse, aga ma see ei ole ka võibolla nagu üle nii vale siiski, kui ma ütlen, et artikkel käsitleb realismi ja ulmekirjanduse, ehk siis oleviku ja tuleviku väljendusvahendite ja olustike ühte langemist. Täpsemalt olukorda, milles seni uutsuse ja noovumine kirjeldatud asjad ja keskkonnad on tegelikult juba sisse arvatud kaasaegsesse kogemusse. See ei tähenda, et neid ei ole võimalik mõelda ja rääkida,
et ei ole võimalik mõelda ja rääkida seni veel mitte eksisteerivastest välja mõeldud maailmadest, et ei oleks neid võimalik kujutada, küll aga on neid väga raske esitada just nimelt uutena. Olukord või olukorda, kus tehnoloogia ja sellega kaasnevate nähtuste pidev uuenemine on toonud kaasa loomuliku võõristuse ning lõputu uuesti õppimise ja leppimise tarviduse kui pääsmatu osa meie tavalisest igapäevasest kogemusest, selles olukorda on uutsus ja võõristus juba lahutamatult sisse arvatud. Ja ma julgen väita, et arhitektuur oma parimatel hetkedel peaks mõjuma mõneti sarnaselt. Ta peab olema ühtaegu ära tuntev ja kummastav, igapäevane ja uudne, intuitiivselt kasutatav ja harjumist või harjutamist vajav. Veel üks näide sellest ehk mõnevõrra erinevast uue ja harjumuspärase koosmõjust on Wim Wendersi sissejuhatus oma filmile Notebook on Cities and Clothes, millest alustuseks kirjeldab oma uute riiete ostmise kogemust. Ta kirjeldab ennast uutes riietes vaadates ja tajudes, tuleb alati just kui mingil määral oma uue minaga uuesti ära harjuda. Sellest kogemusest radikaalselt erinev on olnud üks pintsak, mis mõjus seljas kohe omana, just kui olemuslikult haakuva või ammu olnuna. Ja täpsemalt uurimisel selgus, et selle autoriks oli Jaapani maadisainer Yoshi Yamamoto, kellest seda sinne filmiga suures osas räägib. Siin on uutsust disainitud pea märkamatuks, olematuks või ootamatult loomulikuks ja igapäevaseks osaks meie maailmast. Edasises filmis viib sama teemat edasi lõik igapäevase meeste valge triiksärgi varruka lõikest, milles siin kohal on see kaadrite väljavõtt. See väikene lõik esitab nagu lõputut hoolitsust ja katsetamist, et saavutada võimalikult loomulik olukord kanga langemisel varruka särgi varruka ja särgi keha osa liitmisel. Oluline ja see viis, kuidas ta seda teeb, see, no, need käesestid, need ei näita, kuidas ta seda disainib, aga kuidas sellest räägib, siis ta käsi käib siin varruka juures pidevalt ringi. Oluline on siin uutsuse möödapääsmatu kohalolek. Yamamoto ilmselgelt ei taas esita ühtki juba olemasolevat pintsakut või triiksärki, vaid näeb suurt vaeva, et disainida midagi olemasoleva maailmaga sulanduvat ja ühte langevat, kuid paratamatult uut. Siin ongi ehk, see ongi ehk kõige raskem. Just lihtne on luua olemasolevast olukorrast radikaalselt erinevaid maailmu, kuid teha neid viisil, milles praegune igapäevane ja tavaline ennast ära tunnevad, on märksa raskem ülesanne. Arhitektuuril on samas esitatud läbi aegade väga suuri nõudmisi, just nimelt senisest radikaalsest erineva ja muidugi palju parema elu ja keskkonna pakkumisel. Ajaloos on alati olnud perioode, mille arhitektuurilt ja linnaplaneerimiselt nõutakse radikaalset tulevikku. See on reeglina toimunud suurema või vähema ühiskondliku kasvu tingimustes. Selle kasvu vajadusel ja toel, mis on kaasa toonud paratamatult ka väiksema või suurema, no pigem suurema nihke ettevõtmiste skaalas. Renessaansile omase rahvusvahelise kaubanduse ja linnriikide kiire kasvuga ja arenguga üha tihenevas konkurentsis ja sõjategevuses, millega kaasnes ka nagu väga kiire areng muulgas nagu sõjapidamise ehitustehnoloogiates, tuulirelvade kasutusele võtt ja kahurite kasutusele võtt, muutis nagu linnades või tõi linnades ootamatult kasutusele muldkindlustuste ja bastionide vööndid, mis pindalaliselt oled sageli võrreldavad kaitstava linna enda senise territooriumiga. Kui me sellele Tallinna bastionidele lisame tegelikult veel selle esise tühja ala, siis see võibki olla enam-vähem sarnane pindala seal sees oleva linnaga. Samamoodi 20. sajandi globaliseerunud majandus ja masstootmine tõid endaga kaasa linnade plahvatusliku arengu, millega on sageli kaasnud linnateritooriumide mitme kordistumine ja seda üsna sageli läbi vabaplaneeringuliste alade. Noh, see esimene, mida on halvasti näha, on Tallinna kaart 1937,
Ja see viimane siis viimati internetist võetud, kus siis tumedaga on märgitud see muutunud ala. No see on üsna üldistes piirides ja täpsemalt vaadates on see muidugi palju keerulisem ja isegi laiem, aga sealt on näha see muutuse ulatus siiski üsna hästi. Suur küsimus on, kui palju õnnestub niisugused arenguid või täpsemini keskkonda niisugustest arengutest planeerida ja mis sellest kasu on. Suureskaalaline planeerimine on ajalooliselt sageli eeldanud mingit suuremat ühiskondlikku kokkulepet või projekti. See on siis autokraatne otsus, üldine kokkulepe ja tarvidus taastada sõjas hävinud mastaapne keskkond või hästi toimiv pikaajaline demokraatlik planeerimistegevus. Renessaansi aegne ideaal linn, nagu see Palma Nova siin filmasakul on, ja 20. Sajandi keskpaiga ning teise poole vabaplaneering, ehk siis praegusel hetkel Õismäe, on oma selgest soneerimises ja lõplikus ettemääratuses ootamatult sarnased. Mõlema sünniks oli vaja kas autokraatset otsust või laialt aksepteeritud kokkulepet uuest, võrdsemast ja paremast tulevikust senise kehva ja suures osas sõjas hävinu asemel. Mõlemad on keskkonna liberaliseerudes ja uuesti killustudes kiiresti kaotanud oma suunda näitava rolli. Vasakul me näeme Palma Novat praegu Googlist, kus ta on mattunud niisuguse tavalisse kapitalistliku maakasutuse hägusse. Ja paremal on Eesti tüüpiline planeerimistegevuse tulemus viimase 20 aasta jooksul. Need on siis sahaloo põllumaade krundistamise näited, mis on sattuvad olema ikka üsna juhuslikult omandatud talumaadel. Teisalt on hästi toimiv demokraatlik valitsemine läbi ühtse munitsipaalse maaomade hoidmise ja see läbi pikalt läbi kaalutud otsuste ning ühise munitsipaalse planeerimissüsteemi vorminud igavuseni reguleeritud ja ruumiliselt väga selged Skandinaavia linnad ja mujalgi Euroopa kontinendil. See on vastandub üha radikaalselt või üsna radikaalselt traditsiooniliselt planeerimata ning perioodiliselt väga jõuliselt isetekkelise Tallinna kaootilise, kuid samas ruumiliselt küllaltki huvitava ning potentsiaalselt mitmeid võimalusi loova linnakoega. Paremal pool on siis Helsingi kesklinn ja vasakul Tallinn. Nad on samas skaalas pildid. Praegu oli ülikaootiline Tallinna kesklinn vajab siiski uuele kvaliteedi tasemele kerkimiseks veel kindlasti tihedamat täisehitamist või vähemalt väga oskuslikult kavandatud ja disainitud avaliku ruumi, mis esiatekkelisele linnalisele kaosele uuesti väärtus või mõtte võiks anda. Paremal juhul võiksid arengud muidugi toimida paralleelselt, aga kes teab. Suureskaalalised muutused linnaplaneerimises ja ehituses toovad paramatamatult kaasa tähelepanu koondumise üksiku ja spetsiifilise asemel üldisele ja keskmisele. Kui me võrdleme elaniku arvu 15. ja 16. sajandi linnas, ehk siis ütleme näiteks praegu Tallinnas, ja selle laotumisterritooriumile 20. sajandi varaste eeslinnade ja vabaplaneeringu ka aladele, siis on selge, et viimasel juhul võiksime 15. ja 16. sajandi võtmes rääkida kümnetest enam-vähem samaaegselt ehitatud uutest linnadest. Põhimõtteliselt nendel aladel, mis on värvitud oranžiks, elab enam-vähem sama palju inimesi. Umbes 4000 kunagi. Tegelikult keegi ei tea välis täpselt palju Tallinnas selle ajal elas, aga arvatakse, et see 4000 võiks olla. Maareme asumis üleval pool on umbes 4000. Ja see väike oranžlaik, mis on peaaegu märkamatu, on Lasnamäel, seal elab ka 4000 inimest. Üsna suure üldistusega võib öelda, et kaasaegsus on 20. sajandil tähendanud ühel või teisel viisil tegemist massidega. Kui me vaatame nüüd Lasnamäe, jagame nendeks umbes 4000 inimesega ühikuteks, mis on ehitatud tegelikult umbes 10 aasta jooksul, siis me näeme, et seal on umbes nagu 16 vanalinna ühe korraga või vanalinna suurust inimhulka ühe korraga ära paigutatud. Niisugused üheaegselt ehitatud ja ühele mudelile allutatud keskkondi on väljaspool pideva kasvamise mudelit raske omaks võtta. Olukorras, kus sellel puudub ühiskonnas suuremas plaanis suureskaalaliste arengute
samaväärse tööstuse taustsüsteem jääb niisugune elamismudel ootamatult üksi. Vahest alles nüüd 21. sajandi alguses hakkame selgemalt nägema uuesti lokaalse ja väiksema skaala esiletõusu ja seda suures osas läbi tsentraalselt toodetud ja massiliselt jaotatud energia ning toidu üha problemaatilisemale kvaliteedi, arustuskindluse ning muidugi hinna. Oleme Eestis alates 1990. aastast, aga ka mujal vanas ja pikalt kasvanud maailmas sisenenud üle üsna pika aja stagnatsiooni ja sageli hoopis kahanemise mudelisse. Kahanemast massist hakkavad üha enam välja paistma selle üksikud ja eripärased osised. Kaasaegne on ühelt poolt üha enam individuaalne, sest ta lihtsalt paistab vähenevast hulgast paremini välja. Teisalt on kaasaegne ka üha enam kollektiivne, sest üleüldiselt teadustatud ressursside nappusega on võimalik ehk hakkama saada vaid läbi hästi koordineeritud ühistegevuse. See ühistegevus on sageli pigem isetekkeline, vastupidisena varem planeeritud ja projekteeritud ühtsusele. Uute maailmade väljamõtlemist ei saa juba ammu fokusseerida massile, vaid tuleb suuta adresseerida spetsiifilist. Avalplaneeringu alade arengus ongi eelpool kirjeldatud üleminek planeeritud ja projekteeritud ühtsuselt täpsemale ja rikkalikumale ühistegevusele, ehk see, mis praegu on toimumas, mis üha enam otsib endale vormi ja võimalust ning millele vabaplaneering natuke valulikult kaasa nagiseb. Selles kaasa ja lõputus sisse haaramises, milles väline ja võõristav on saanud osaks loomulikust igapäevasest kogemusest, ei ole ehk ka enam kohta vabaplaneeringu välja arvamisel. Ühelt poolt on raske uskuda, et ehitatud keskkonna kunagi hoolikalt läbitöötatud ja püüdlikult kaasaegsed vormid ei suuda kohaneda uute tingimuste ja soovidega. Nagu veel paarikümne aasta tagusatest lootusetult lagunenud ebamugavatest ja mõneski mõttes perspektiivitutest tagulitest, nagu Kalamaja, Karlova või Supilin, on kujunenud või vähemalt kujunemas väga nõutud elukeskkond, nii ootab vabaplaneering oma järge, et uuesti ja uuel viisil kõnetada ja inspireerida kaasaega selle kõige huvitamas ja potentsiaalsemas mõttes. Teisalt on vabaplaneering oma ruumiliselt avatuselt tõepoolest vaba igasuguse individuaalse täpsuse ja disaini lisamisel. See eeldab ehk ruumilise keskkonna endaga lõpliku leppimise ja ära harjumise kõrval lisaks seda, et arusaamine üksikust ja tema potentsiaalsest rollist jälle võimalikuks mõeldaks. See viimane pilt näitab jällegi seda ühte skaala nimet veel, tulles veelgi äärmuslikuma näitena tagasi vabaplaneeringu skaala ja tiheduse juurde. Võime öelda, et kaasaegne Eesti alevik, antud juhul näiteks Käina, mahuks tervikuna elama ühe Lasnamäe hoovi ümber. Mõlemas on umbes 800 inimest ja seal kõige all siin, ma arvan, et seda ei ole näha, see on see hoov ja see on Käina ja see on nagu õiges sama skaalas. Mingi sarnane külaelu inimlik skaala, personaalsus ja isikliku sekkumise võime on ootamas ja otsimas omale vormiga vabaplaneeringus. Kerge kalambuurina võiks lõpetuseks öelda, et vabaplaneering on nüüd ehk valmis vabaks ja individuaalseks planeerimiseks. Tänan. Aitäh! Väga tore! Kas on Toomasele küsimusi? Ei ole. Aga minul küll on, nii lihtsalt ei pääse. Et kui saaks seda Toomase viimast slaidi panna tagasi, kus on Käina ja Lasnamäe, et sa nagu võrdlesid neid, et siin on sama palju elanikke. Füüsika mingis mõttes õpetab meile, et hoida niisugust korda siin, selleks on meil vaja nagu mingit energiat siia süsteemi sisse panna, sest muidu ta lihtsalt kipub niimoodi tasamustrile laiali hajuma. Et noh, mis nagu see sisemine energia on, mis nagu peaks need inimesed oma vahel koos elama panema? Ma tahaks seda teada. Jah, see on küll väga raske küsimus. See on nüüd see kahjuks mainimata, see on töö, mis me tegime koos Pakko Ulmanega nagu Lasnamäe näituse jaoks. Ja sel hetkel meie natuke bravuurne väide oli see, et kui me nagu toome need inimesed praeguste maja ühisuste asemel
me ütlemegi, et see üks viie majaga hoov, see ongi üks küla. Ja noh, et niinku viiest kuuest külast, millest moodustub muidu mikrorajoon, moodustub juba vald. Või noh, et seal on nagu, et inimesel tekib mingisugune teistsugune osalemise või mõjutamise protsessides kaasas olemise viis ja põhjus ja vahend. Aga noh, see on mõneti niisugune lihtne ja bravuurne esimene väide, ja noh, tõsi on, et siia nii on ju inimesed sinna sellesse korda sunnitud nagu autoritaarse otsusega. Ja seda otsust enam ei ole. Ja tegelikult nagu see sahaloo näitas ka, et noh, kui see vabalt lasta minna, siis pigem see hajub niisugusesse üsna kummalisse kaosesse laiali. Siin see on füüsikaseadus. Ja, siin hoitakse neid koos veel nagu võibolla pool vägisi, et tega siit pole väga lihtne kuhugi minna. Aga noh, ma siiski usun, et ja seda näitavad ka või sellega tegelevad ja noh, tegelikult ka näitavad ka need Annelinna konkursile tehtud tööd, mis nagu väga mitmes osas tegelesid ka selle sama kaasamise enda süsteemiga, mitte lihtsalt nagu lisadetailide lisamisega. Et see ei ole võimatu nagu ka sotsiaalses plaanis. Aga kuidas see täpselt käib, ei tea. Ja. Sest see on üks huvitavaid omadusi vaba planeeringu aladel, et kunstlikult on tekitatud ülisuur elanike tihedus ja see on väga suur potentsiaal, aga seda ei ole veel seni ära kasutatud, et ootame põnevusega, jah, Enrico? Kasutate terminit vaba planeering, seda nii ütleme regulaarplaneeringu ehk perpendikulaarse, mis on siis täna väärtpidi, kui ka Lasnaäe puhul, mis ei ole vaba, vaid sundplaneering. Vaba tekib ise ja te praegu võrdlesite Tallinna vanalinna ja Helsingit. Üks on sundplaneering, teine on ise tekkeline teede planeering. Te võrdlete Kärdlat ja te võrdlete jälle või käinad, vabandust, eks see endab. Ja võrdlete jällegi, eks võtab, sundplaneeringuga Tallinna Lasnamäed, minu arust üks on vaba planeering ja teine on sundplaneering ja sundplaneeringu vaba versioon just kui. Et teie professorina peaks tegelikult nüüd tegema vahet. Tegemist on sundplaneeringute ja vabatekkeliste planeeringutega. Ja, mina professoriga teen ka hästi vahet terminoloogias. Vaba planeering on see termin, mida kasutatakse seesuguse planeerimise kohta, mil tõepoolest ei ole vaba planeerimise sisu, kuid see peaks olema asjaosalistel tegelikult teada. See on üle võetud nii palju, kui mina tean, eks ole 20. sajandi alguses tuli kasutusele termin voolav ruum, kui nii-öelda ruumi seest koristati ära võimalikult palju seinu ja kanti üle see sama mõiste siis ka linnaskaalasse, kus on nii-öelda ära koristatud see kvartelisein ja loodud voolav ruum majade vahele. Noh, tõesti võib küsida, et mis on siin vaba, et selles suhtes ma olen nõus selle väitega, et sisuliselt see ei ole vaba, aga niisugune termin on käiku läinud. Jah. Jah. Ja. Mul tekis selline küsimus nagu inimlikust aspektist. Et no, et siin on meil see väike punkteks ära. Nemad kõik on seal. Aga kas on õige kõiki need inimesi siia üldse kokku konsentreerida? Isiksus vajab ruumi. Äkki no, oleks mõistlik see kõik õhku lasta. Et ei ole mõte, et rääkida külaga. No ei tea, Marek Strandberg rääkis siin 10-15 aastat tagasi kõigile, et tegelikult oleks igas niisuguse, ma siiski jätkan korrektse terminiga vabaplaneeringuga alale, panema oma niisuguse betoonitööstuse püsti, et sealt saab kõiki neid asju maa lammutada, saab piisaval hulgal nagu kiilustiku ja niisugust täitematerjali ja siis saab betoonitoota ja ehitada niisugust hoopis paremat keskkonda. No, iga üks arvab kindlasti ise, mis see parem keskkond on.
Ma arvan, et tegelikult niisuguste radikaalsete muutuste aeg on läbi. Meil ei ole ühtegi vahendit üks asju teha. Et nii suuri muutusi saab teha nagu jõuliselt kasvavas ühiskonnas. Ja see kasv tähendab nagu paralleelselt kahte asja, et kasvab elanikkond ja kasvab raha hulk. Ja mitte kumbagi ei juhtu. Raha hulk võib-olla mõningal määral kasvab, aga tegelikkuses nagu väga vähe. Ja ma ei näe nagu selleks võimalust, et ma ei nimetaks nagu neid vanglateks ega mingiks muuks koledaks asjaks, et muu mõnest need on täitsa elatavad kohad, et see tuleb osata elada lihtsalt, see tuleb nagu suuta või osata või tahta. Tuleb tahta nii see öelda, aga ma ütlesin, et seda saab tegelikult omaks võtta. Oleneb tingimustest. Väga on, et kui muu kõige ääriselt kontekstuaalsed otsused niisugused. Aga samas Kadri Leetma, meie kolmas esine ja võib-olla oskab täpsustada, aga minu teada elab umbes 30% eestlastest sellises piirkonnas ja me ei saa nagu reaalselt mängida selle mõttega, et laseme õhku. Et Tallinna ehitustehnoloogia professor Jarek Kurnitski on mingid hästi selged arvud ka esitanud, et ühe ruutmeetri täielik reks sellises piirkonnas on umbes 200 eurot ja uue ehitamine siis sõltuvalt 1500 või midagi sellist. Et meil ei ole seda ressurssi, et seda mängu mängida vist. Üks väga kiire küsimus energeetika koha pealt, et kas on tehtud rehkendusi ära professori poolt või kellegi poolt saalis, et kui suur on selle käina aastane või kuine energiakulu ja kui suur siis versus Lasnamäe blokk, et see on väga oluline teema seal juures. Ei ole, aga vai minu poolt mitte küll, et üsna lihtne on arvata, et üks olulisi parameetrid nagu energiatõhususel on nagu niisuguse ruumala ja pindala suhe ja see on nagu raudselt paneel elamutest väga hea. See on nagu kindlasti parem kui eraldi paigutatud nagu mitmetes üksik elamutes. Ma arvan, et see on tegelikult nii kommunikatsioonide kui energiatõhususe, potentsiaalse energiatõhususe koha peal. See tähendab, et need vajad uuesti ära soojustada. On see, ma arvan, äärmiselt efektiivne lahendus. Mis mõttes ühikust? Mille ühikust? Elamise ühikust. Ei, ma arvan, et me räägime pigem eksistentsiaalsest nagu inimese nagu ellujäämisest. Et kui tal Lasnamäed ka ei ole, siis tal polegi midagi enam. On veel mõtteid, küsimusi, täiendusi? Ei ole, aga siis Toomas väga suur, aitäh.